Il se réveilla en sursaut. La chambre sentait le renfermer, un mélange de sueur séchée et de tabac froid, comme si les murs eux-mêmes exhalaient la fatigue et la honte. Gilles cligna des yeux. Pendant une seconde, il ne sut plus où il était. Puis, la réalité tomba sur lui comme un bloc de béton. L'Oricisque, le logement de fonction, son refuge, ou plutôt, son exil. Le lit était trop grand pour lui seul. Il avait roulé d'un côté, laissant l'autre vide, immaculé, comme un rappel silencieux de celle qui n'était pas là. Claire, ses enfants, leurs rires, tout ça semblait appartenir à une autre vie, une vie qu'il avait salie. Gilles enfouit son visage dans ses mains. Son souffle était court, rauque, comme s'il avait couru toute la nuit. Mais il n'avait pas couru. Non. Il avait juste attendu que le temps passe. Il avait entendu les coups à la porte. Il avait entendu sa voix, brisée, derrière le battant fermé. Claire. Elle avait attendu, elle aussi, debout, dehors, dans la nuit, jusqu'au petit matin. Et lui n'avait rien fait. Il n'avait pas ouvert. Qu'est-ce que j'ai fait? Le murmure s'échappa de ses lèvres, fragile, presque enfantin. Mais aussitôt, une autre voix, plus sourde, plus dure, monta de son ventre, pour frapper à l'intérieur de son crâne. Tu as tout gâché, imbécile. Elle ne ressemblait pas à la sienne. Elle était plus sèche, plus implacable, comme un juge invisible. Tu voulais plus, et tu as détruit ce que tu avais. Tu avais l'amour, tu avais la chaleur, tu avais la confiance, et tu as tout piétiné. Gilles se redressa sur le lit, pris de nausée. La pièce tournait, l'air lui semblait épais, poisseux. Chaque seconde rallumait l'image de Claire, debout derrière la porte, ses yeux brûlés par les larmes, ses mains serrées sur le sac qu'elle portait toujours. Il voulait se lever, prendre son téléphone, écrire, appeler, supplier. Mais ses jambes restaient inertes, comme clouées au matelas. Une fatigue immense l'écrasait. Fatigue ou culpabilité. Dans le silence de l'Oricisque, un silence plus lourd que n'importe quel cri, il n'entendait plus que cette voix intérieure qui répétait inlassablement « Tu as voulu trop, et maintenant, tu n'as plus rien ». Il se leva enfin. Ses pieds nus rencontrèrent le carrelage froid, rugueux comme une punition. Gilles tituba jusqu'au miroir fissuré de la salle de bain. Et ce qu'il vit lui donna envie de détourner le regard. Un visage creusé, des cernes violets, une barbe mal taillée, mais surtout, ses yeux fuyants. Je l'aime. Je voulais juste un enfant avec elle. Sa propre voix se perdit dans la petite pièce. Et aussitôt, une autre se glissa dans son crâne, plus acérée, plus moqueuse. Mensonge. Gilles serra les poings. Non, c'était pour nous, pour la famille, pour être encore plus soudés. Mensonge. Tu voulais un trophée. Tu voulais prouver que tu étais encore un homme. Tu voulais marquer ton territoire, comme un chien. Il secoua la tête, violemment, comme pour chasser cette présence invisible. Mais elle revint, plus dure, plus froide. Tu avais déjà une famille, tu avais Claire, tu avais ces enfants qui t'aimaient, tu avais leur sourire, leurs bras autour de ton cou. Mais tu n'as rien vu, parce que ton orgueil est plus grand que ton amour. Gilles s'agrippa au lavabo. Ses doigts tremblaient. Sa respiration devenait haletante, animale. Arrête! Arrête! Mais la voix, elle, continuait. Inarrêtable. Tu as tout détruit. Tu te crois coupable? Tu ne l'es pas assez. Tu n'imagines pas encore ce que c'est de voir Claire s'éloigner, de voir ses enfants détourner les yeux, de sentir qu'ils t'oublient. Lentement. Comme on efface une trace de pas dans le sable. Un long silence. Le souffle de Gilles cognait contre le miroir, dessinant une buée fragile. Pendant un instant, il crut voir un autre visage dans ce voile. Une ombre qui le fixait, ironique, cruelle. Je peux encore réparer, je peux me rattraper. La voix ricana, un rire sec, métallique. Réparer? Comment répares-tu un verre brisé, Gilles?
Tu peux recoller les morceaux peut-être, mais tu n'empêcheras jamais les fissures de rester. Chaque fissure est un rappel, chaque fissure coupe les doigts de celui qui tente d'aimer encore. Ses jambes fléchirent. Il s'assit par terre, le dos contre le mur glacé. Ses mains couvraient son visage. Et la voix, plus douce maintenant, presque mielleuse, souffla à son oreille intérieure. Tu l'as perdu, tu le sais. Mais le pire, Gilles, c'est que tu continueras à l'aimer encore et encore. Et chaque jour de plus, ce sera comme arracher une mèche de cheveux, un par un, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien. Gilles éclata d'un rire nerveux, un rire sans joie. Il se surprit à dire tout haut, comme un fou enfermé dans sa cage. Alors quoi? J'attends quoi maintenant? Qu'elle me pardonne? Qu'elle me tende la main? Non, tu attends qu'elle t'oublie. Et là, seulement là, il comprit qu'il était déjà en train de disparaître de sa vie, lentement, inexorablement, comme une photo qui se délave au soleil. Il ferma les yeux. Parfois, c'était la seule manière de respirer. Et aussitôt, les souvenirs affluèrent, comme des vagues qu'on ne peut retenir. Claire riait. Oui, ce rire-là, clair, presque enfantin, qui résonnait dans la cuisine quand elle préparait un dîner improvisé. Les enfants tournaient autour de la table, excités, posant 1000 questions. Gilles se revoyait couper du pain, maladroit, pendant qu'elle le taquinait. Tu n'es pas fichu de faire des tranches droites, toi. Et il riait avec elle, parce que ça n'avait pas d'importance. Ce qui comptait, c'était ce moment-là, cette chaleur, cette simplicité, ce sentiment de famille. Mais la voix intérieure surgit, sèche, implacable. Et maintenant, tu manges seul, tu ris seul. La table est vide, et personne n'attend tes tranches de pain tordues. Gilles inspira profondément, comme pour repousser ce venin. Il chercha un autre souvenir, plus lumineux encore. Une randonnée, oui. Ils grimpèrent ensemble, main dans la main, sur un sentier rocailleux. Claire avançait devant lui, cheveux au vent, légère, insaisissable. Elle se retournait parfois, souriante, et criait « Allez, tu traînes !» Et lui, essoufflé, la suivait en riant, heureux de la voir heureuse. Un sourire se dessina sur son visage, mais il disparut aussitôt, car une image surgit, implacable. Claire qui se retourne, non plus avec un sourire, mais avec ses yeux-là, ceux qu'elle avait devant la porte, cette nuit. Ses yeux pleins de larmes, brisés. Il plaqua ses mains contre ses tempes, comme si ça pouvait effacer ce souvenir parasite. « Arrête, laisse-moi au moins ça. » Mais la voix ne pardonnait rien. Tu crois que les souvenirs te sauveront ? Ils te détruiront, un par un. Chaque rire que tu évoques devient une lame. Chaque regard que tu rappelles devient une gifle. Parce que tu sais que jamais, tu ne les revivras. Alors, un autre souvenir jaillit, presque malgré lui. Plus intime. Un matin. La lumière douce à travers les rideaux. Claire, encore endormie, ses cheveux emmêlés sur l'oreiller. Une main posée sur sa poitrine. Lui, la regardant, en silence, avec cette certitude qu'il n'avait besoin de rien d'autre. Que c'était ça, la vie. Il sentit sa gorge se serrer. Ses yeux brûlaient. Si je pouvais revenir, juste un jour, juste une heure. Et la voix, glaciale, trancha. Mais tu ne peux pas. Le passé est un cercueil fermé. Tu peux le toucher, mais jamais l'ouvrir. Et chaque fois que tu essayes, Gilles, tu ne fais que griffer le bois, jusqu'au sang. Un long silence. Son souffle se brisa en hoquet. Et il comprit enfin, il n'y avait pas de retour possible. Seulement l'avance, douloureuse, aveugle. Une marche dans l'obscurité. La nuit tombait vite à l'Oricisque. Trop vite. Et avec elle, les ombres s'étiraient dans le petit logement, dévorant les coins de la pièce comme des bêtes affamées. Gilles ouvrit une bouteille sans réfléchir. Le liquide brûla sa gorge, mais ne calma rien.
Au contraire. Chaque gorgée faisait résonner plus fort cette voix qui ne le quittait plus. Il fixait les murs. Il semblait bouger, comme s'il respirait, comme s'il se rapprochait, centimètre par centimètre, pour l'écraser. Le silence, lui, n'était plus du silence. C'était un hurlement sourd, continu, qui lui vrillait les tympans. Demain, j'irai la voir, je lui expliquerai, je trouverai les mots. Mais la voix intérieure éclata de rire, un rire sec, métallique, qui résonna dans sa tête comme un clou enfoncé dans du bois. Les mots? Tu crois que les mots effacent les actes? Tu crois que pardon suffit à recoller ce que tu as brisé? Il secoua la tête, nerveusement, les yeux injectés de sang. J'ai fait une erreur. Une seule. Chaque nuit où tu n'étais pas là, c'était une erreur. Chaque soupir que tu as laissé traîner, chaque silence que tu as laissé grandir. Ce ne sont pas des erreurs, Gilles, ce sont des crimes, et tu vas les payer. Il jeta le verre contre le mur. Le bruit éclata dans la pièce, sec, brutal. Mais l'écho s'éteignit trop vite, laissant place à un silence encore plus oppressant. Un silence qui semblait se moquer de lui. Son cœur battait trop vite. Ses mains tremblaient. Il avait l'impression de suffoquer. Alors, il ouvrit la fenêtre. L'air de la nuit entra, lourd, humide, presque collant. Au loin, quelques chiens aboyaient. Mais ici, dans son logement, il n'y avait que lui. Et cette présence, cette voix, toujours plus proche, toujours plus intime. Tu ne peux pas revenir en arrière. Tu ne peux pas réparer. Tu ne peux qu'attendre. Attendre que Claire te déteste un peu moins. Il serra les dents, secoua la tête. Mais aussitôt, une autre voix, plus sourde, plus sombre, se glissa entre les fissures de son esprit. Elle n'accusait pas, elle chuchotait. Ou peut-être qu'elle ne t'a jamais vraiment aimé. Peut-être que tu n'as jamais compté. Peut-être qu'elle a toujours su que tu n'étais qu'un passage. Non. Il tapa du poing sur le mur. Mais le mur ne broncha pas. Le mur absorbait tout. Comme si sa douleur, sa colère, ses cris ne servaient à rien. Comme si déjà, l'oricisque devenait sa tombe. Il se laissa glisser par terre, le dos contre la paroi glacée, ses jambes repliées contre lui. Ses yeux fixèrent le noir. Et dans ce noir, il vit un gouffre. Un puits sans fond. Une spirale qu'il aspirait lentement. Et il comprit qu'il tombait déjà. Il ferma de nouveau les yeux. Et cette fois, ce n'étaient pas les cris, ni les larmes, qui revinrent, mais des éclats de lumière, des images d'autrefois. Un voyage, d'abord. Cette petite chambre d'hôtel au bord de la mer, où le vent s'engouffrait par la fenêtre entr'ouverte. Claire riait, les cheveux en bataille, en déballant un cadeau qu'il lui avait caché dans sa valise. Une simple paire de boucles d'oreilles. Rien d'extraordinaire. Mais ses yeux s'étaient illuminés comme s'il lui avait offert le monde. Puis, une autre image. Un dîner dans un restaurant, une bougie entre eux, leurs mains qui se touchaient au-dessus de la table, presque timidement, comme deux adolescents. La chaleur d'un massage improvisé, au retour d'une longue randonnée. Leur corps fatigué, mais leur rire plein d'énergie. Et encore, une fête, chez des amis, la musique forte, Claire qui dansait, insouciante, avec ce sourire qui rendait tout le monde jaloux. Lui qui la regardait, incapable de détourner les yeux, se disant qu'il n'avait jamais vu une femme aussi vivante. Ses lèvres tremblèrent, ses doigts se crispèrent. Oui, il avait été heureux. Ils avaient été heureux. Mais alors, un mot, un seul, vint frapper son esprit comme une enclume. Ami. Le mot résonna dans sa tête, grossissant, tournoyant, jusqu'à devenir une cloche assourdissante. Les amis, leurs amis, que penseraient-ils? Qu'avaient-ils déjà vu, déjà deviné? Il se leva brusquement, l'air paniqué. Ses yeux cherchèrent dans la pièce quelqu'un qui n'était pas là. Que vont-ils dire? Que vont-ils penser de moi? Et la voix intérieure, implacable, reprit son chant cruel. Ils riront, Gilles, tu le sais. Ils se rappelleront ses dîners, ses soirées, ses voyages. Et ils diront, regarde-le. Il avait tout. Et il a tout gâché. Il sentit son ventre se tordre.
La honte brûlait plus fort que la culpabilité, parce que l'amour perdu, on peut encore rêver le regagner. Mais l'opinion des autres, ça colle à la peau, comme du goudron. Tu n'as pas seulement perdu Claire, tu as perdu ton image, tu as perdu le respect. Tes amis te verront comme un lâche, un traître, un homme incapable de garder ce qu'il aime. Ils t'éviteront, ils te jugeront en silence. Et toi, chaque sourire qu'ils t'adresseront sera une lame cachée. Il s'effondra dans le fauteuil, vidé, pris au piège. La culpabilité le dévorait déjà, mais la honte était pire. C'était une cage qu'on ne voyait pas, mais dont on ne sortait jamais. Gilles resta longtemps assis dans ce fauteuil, les mains croisées devant son visage, comme en prière. Mais ce n'était pas une prière, c'était un procès, son propre procès. Chaque silence était une accusation. Chaque battement de son cœur sonnait comme un marteau de juge. Coupable, coupable, coupable. Il fallait pourtant trouver une issue, une solution, n'importe quoi pour échapper à ce cercle qui le broyait. Je pourrais aller la voir, me jeter à ses pieds, pleurer, supplier. Aussitôt, la voix intérieure ricana. Et que fera-t-elle, Gilles? Elle te regardera, froide, et elle dira « Trop tard, elle n'aura pas besoin de crier. Ses yeux suffiront. Et toi, tu t'écraseras encore plus bas. » Il secoua la tête. « Non, pas ça. Pas encore. » Alors, une autre idée surgit. Lui écrire. Une lettre. Lui dire que je regrette, que je l'aime toujours, que je veux reconstruire. Reconstruire? Tu ne reconstruis pas une maison réduite en cendres. Tu ne reconstruis pas une confiance qu'on a brûlée. Tes mots ne seront que des cendres, emportés par le vent. Ses mains se crispèrent sur ses genoux. Sa gorge était sèche. Une autre option, plus sombre, se glissa dans son esprit. Disparaître, ne plus rien dire, la laisser me haïr, me juger, me rayer de sa vie. Peut-être qu'ainsi, elle pourra être heureuse, loin de moi. Un silence qui dura longtemps. Puis la voix, pour la première fois, parla presque doucement. Oui, disparaître. Ce serait plus simple, plus propre. Tu t'effaces, tu deviens un fantôme. Tu laisses Claire vivre. Tu laisses les enfants t'oublier. Tu deviens une ombre qui s'éloigne, jusqu'à n'être plus qu'un souvenir flou. Gilles sentit son ventre se tordre. L'idée avait une logique implacable, mais elle lui glaçait le sang. Parce que disparaître, c'était admettre qu'il avait tout perdu. Définitivement, sans appel. Il se leva brusquement, se mit à marcher dans la pièce, comme un fauve en cage. Son souffle court résonnait dans les murs. Non! Non, je ne peux pas disparaître. Je l'aime trop. Je les aime trop. Alors quoi? Tu crois qu'un bouquet de fleurs suffira? Tu crois qu'un pardon raccommodera la plaie? Non, Gilles. Si tu veux la retrouver, il faudra aller plus loin. Il faudra tout risquer. Même ton orgueil, même ta dignité, même ton dernier morceau d'âme. Il s'arrêta. Le silence tomba de nouveau. Il comprit alors que le choix n'était pas entre rester ou partir, entre se taire ou parler. Le choix était plus brutal, lutter ou disparaître. Et dans les deux cas, il souffrirait. Dans les deux cas, il perdrait quelque chose. Il serra les poings, son front se posa contre le mur froid. Ses lèvres murmurèrent une phrase, comme une incantation, comme un mantra pour ne pas sombrer. Comment revenir en arrière? Comment revenir en arrière? Et ce fut tout. Pas de réponse. Pas de révélation. Seulement cette spirale de doute, de regret et cette ombre qui s'épaississait autour de lui. Car au fond, Gilles le savait. Il devait choisir. Et choisir vite. Mais quelle que soit la voie, ce serait une descente. Gilles s'assit à nouveau, la tête entre les mains. La pièce semblait tourner autour de lui. Chaque ombre devenait plus longue, plus menaçante. Il se surprit à imaginer Claire. Une seule image, mais elle suffit à le faire vaciller. Elle le regardant,
non plus avec mépris, mais avec ce petit éclat de tendresse qu'il avait cru perdu pour toujours. Et immédiatement, un autre scénario surgit. Elle ne le regardait pas du tout. Elle le fuyait, le haïssait, riait peut-être de lui avec ses amis, parlant de son incapacité à aimer vraiment. Gilles sentit son estomac se nouer. Il ferma les yeux. Trop de possibilités, trop de vérité, trop de désastres. Et si je tentais, et si je lui disais, et si je disparaissais. Mais chaque et si était comme une fissure dans son esprit, un gouffre qu'il voyait s'ouvrir sous ses pieds. Le vertige le saisit. Il se leva, marchant en rond, les doigts traînant le long des meubles, comme pour s'accrocher à quelque chose de réel. Il se souvint des moments heureux, encore une fois. Le cadeau qu'il lui avait offert, la randonnée où il s'était tenu la main jusqu'au sommet, la soirée chez les amis, où elle avait dansé pour lui, le restaurant où elle avait ri à une de ses blagues stupides. Et soudain, tout s'effondra. Le mot ami résonna à nouveau, plus fort, plus tranchant. Que penserait-il de lui maintenant? Que dirait-on de cet homme qui avait tout gâché? Ils te jugeront, ils se moqueront. Tu n'es plus qu'un échec. La voix intérieure sifflait dans sa tête, glissante comme du poison. Et puis une autre voix, presque oubliée, surgit. Plus douce, mais plus dangereuse encore. Et si tu ne fais rien? Si tu laisses le temps passer? Si tu disparais de sa vie, de la leur? Tu pourrais souffrir moins? Mais est-ce vraiment vivre, Gilles? Ou juste survivre dans un fantôme de toi-même? Gilles s'arrêta au milieu de la pièce, haletant. Il regarda la fenêtre. La nuit était noire, presque solide, comme si elle pouvait l'engloutir. Une pensée folle traversa son esprit. Et si je courais maintenant? Juste courir? Disparaître? Ou la rejoindre? Là, tout de suite, et tout changer. Chaque option, chaque choix, le paralysait. Le temps s'étirait. Les secondes devenaient à des heures. Ses souvenirs, ses regrets, ses peurs, tournèrent dans sa tête comme un manège infernal dont il ne pouvait descendre. Et au fond, il comprit que peu importait ce qu'il déciderait. Chaque chemin le mènerait quelque part où il souffrirait. Mais il devait choisir, ou se laisser engloutir par la spirale. Une main sur son front, il murmura « Que faire? Que faire ?» Et cette répétition résonna dans la pièce vide, comme un écho de sa propre peur, de sa propre culpabilité, suspendant le temps. Gilles resta immobile un long moment, le regard perdu dans le vide, fixant une ombre qui n'existait pas. La nuit l'enveloppait, silencieuse et épaisse, comme si l'Oricisque elle-même retenait son souffle. Il savait que le temps filait, qu'il ne pourrait pas rester éternellement dans cette spirale de souvenirs et de regrets. Il devait choisir. Mais le choix, il le sentait, n'était pas une délivrance. Chaque option portait son lot de douleurs. Chaque chemin promettait des blessures invisibles. Il pensa à Claire, à ses enfants, à leur bonheur perdu. Il pensa aux amis, à ce regard extérieur, à ce jugement silencieux qui le suivrait même si elle lui pardonnait un jour. Et il comprit enfin que, peu importe ce qu'il ferait, il ne serait plus jamais le même. Il se leva lentement, sentant le froid du carrelage sous ses pieds, le poids du monde sur ses épaules. Le silence autour de lui était lourd, mais étrangement, il y avait quelque chose de presque apaisant. L'ombre d'un choix, enfin, se dressait devant lui. Que faire? Et c'était tout. Il n'y avait pas de réponse. Pas encore. Juste le vertige du possible, l'ombre du regret, et ce sentiment oppressant que chaque seconde pouvait tout changer. Que chaque pas, chaque mot, chaque décision le rapprocherait soit de la rédemption, soit de la chute. Et tandis que la caméra imaginaire de sa conscience balayait la pièce vide, un dernier souffle intérieur résonna, comme un avertissement. Le choix est à toi, Gilles. Mais le temps ne t'attendra pas. La nuit resta silencieuse, lourde. Et Gilles, seul, face à son futur incertain, disparut lentement dans l'ombre de l'Oricisque,
laissant derrière lui un vide où le spectateur pouvait entendre, comme un écho, le poids de ses décisions à venir.